Каждая тренировка в физкультурно-оздоровительном комплексе города Карабулак начинается с обязательной разминки. Однако прежде чем приступить к отработке ударов, спортсмены получают психологическую и тактическую подготовку. Сначала тренер произносит напутственные слова, настраивая боксёров на предстоящую работу. Следом идёт детальное объяснение комбинаций, которые предстоит оттачивать сегодня. Бьёт он, бей. Защита, ответил. Понятно? Не надо за ним бегать, догонять его. Обязательно убить него, попадать в него не должны. Кхетарий шоана? Бьёт он. Защита, просто выбрасывайте удар для того, чтобы он отошёл назад. Кхетарий шоана, да? Приготовились. Да, ходу. Второй номер. Защита, сразу отвечает. Две группы в боксе — это не случайность, комментирует тренер спортшколы. Во-первых, это даёт мощный стимул новичкам. Видя уровень мастерства старшаков, они понимают, к чему нужно стремиться. Во-вторых, и сами старшие боксёры берут пример с новичков, наблюдая за их рвением, выносливостью и свежими идеями в защите. Это взаимный обмен энергией. Такой подход создаёт здоровую конкуренцию и ускоряет прогресс. Молодёжь тянется за опытом, а лидеры команды не расслабляются, видя, как подрастает достойная смена. Я ши группа хилара бахьан мала да аьлча, боккхий дӀа-м ши группа я ераш. ТӀаккха ах сахьат хьалха цаӀ дӀаболалу, ах сахьат тӀехьа дӀаболалу вожа. Кеда шийла дӀа-хьа къоастабаьнна, иштта дӀа-хьа къоастабаь бола ераш. Йоккха группа я, дӀа-м группа я ер. ТӀаккха дӀа-м группа юкъе тоже ши группа я, оаха через день ухаш ба ераш. Кхаа дийнахьа цаӀ ух, кхаа дийнахьа ераш тахан дукха ба. ДӀа-м группа новичокаш ба ераш. Вож дика группа, продвинутая яр, вож группа я тха. Вож кхаа дийнахьа ухаш ба. ХӀанз ахарна шел духьал оттабаьраш, дукха ихараш, кӀезига ихараш, цхьана отта ца беш, ший-ший кӀезига ухарга хьежжа оттабой Ӏа, Ислам? Иштта оттабу, тӀаккха цхьаццаболчарна кӀезига дукха ихар новичокаца оттаве везаш хул, хӀана аьлча новичоко кӀезига опыт хьаэцаргйолаш, ховчунгара хьаэцаргйолаш опыт, иштта оттаве везаш хул ераш. Цхьаццанахьа дӀа-хьа шоай пайда ара дӀа-хьа ийбе болаш, иштта оттаве везаш хул ераш цхьаццаболчарна. Ай, ахар хьа отработка сина я ахар? Мала ар, челночок оал цох боксе. Соперник эгӀавеш, из, масала, в закрытом виде хилча оал цох боксе, защита хул цхьавола соперника. Из раскрыть вигволаш, эгӀа эгӀаве, цо иштта хьавоаставе, тӀаккха хьай бийша хӀама чакхбаккха, тоба болаш, иштта бола моттиг я. Ислам Шадиев сам тренировался в этом зале и хорошо помнит наставления своих тренеров. Теперь полученные знания и опыт он передаёт подрастающему поколению, воспитывая молодых спортсменов. Тхона воспитание, тхона хьийхар, дуккхача хӀаман тхона даьр Муса Абукатаев. ТӀаккха старший тренер Юлой Башир вар тха. Дала гешт долда цун, венав Башир. ТӀаккха основной болх лелабаьр Башир вар, боккха ба кагийча нахаца Муса да, Как бы домашний гайта Муса тренировка. А тхо цох дома ма дарий. Контроль лелаю Мусас. ТӀаккха арсани иштта хеташ тайпа Мусас тхо леладеш тайпа леладе вӀаштӀехьадалац. Ну, дийшар успеваемость мишта хьажа, иштта цхьа тӀам бе хьож тхо арсани. Лелар, чубахар, Ӏобувшар, даим хӀама ду тхо арсани. Из масса дола хӀама, хӀанз Ӏа белгалдаьчох, спортсмен ший ханна Ӏовижар, ший ханна хьалгӀаттар, из хӀама чудоах цига доагӀий? Дисциплина ма йий из. Не то что спорте, вешта сага дегӀа а ма дойта, здоровье ма дойта влиять. Ший дегӀаца порядок я, дисциплина я. ТӀаккха ханна Ӏовужаш хилча, ханна хьалгӀатташ хилча, хьа мел дола хӀама уже по плану дӀадода-кх, порядок хилар да-кх дегӀаца, спортаца, хьа отношени я-кх серьёзный. Лелаш белха. Весь тренировочный процесс выглядел не просто как отработка ударов, а как непрерывный диалог. На протяжении всей тренировки тренер не занимал статичную позицию у канатов. Он постоянно находился рядом со своими подопечными, подбадривая их, объясняя нюансы комбинаций. Йо, хьавар фу унцаль пара. Хьавар пара, сразу в ринг. ХьатӀехьа ма еш перчатки, Тахир. Хьавар, давай. Ислам, Азим, давай. Корпус, голова, защита, алиса, самое главное, защита и ответ грамотный. Правильно точку показать. Готовились. Время. Пара, продолжаем. Значит, продолжаем работать. Я бы сказал, вот, как было. Особое внимание наставник уделял тактической силе удара. Как только у спортсменов исчерпает лимит времени, тренер тут же перестраивает занятие. Сейчас оба номера работают. Одно лево произвольно. Единственное, второй номер после уклона бьёт право прямой через руку. Кхетадий шоана? Это условие ещё. Работайте оба, оба номера работают лево произвольно, боксируйте корпус, голова, без разницы. Второй номер. Правый только через руку после уклона. Кхетадий шоана? Это ещё условие ещё, что. Кхетадий шоана? Второй номер. Приготовились. Приготовились. Глядя на то, как уверенно держатся эти парни, становится ясно: бокс — не случайный их выбор, поэтому мы и решили пообщаться с ними в свободном формате. Дукха ха йий хьо? Цхьа ши шу да-кх. Соревнованешка хӀама дакъа лаьцадий? Республика хиннав со, цига аьттув баллача са йиша кхоа моттиг яьккхай аз. Яландали в будущем кой-кхуго. Хьо котта ца воалла цӀавеча тренеро дукха гӀар яр хьога, е дас гӀар яр хьога? Отец гӀар. Ну, хӀама дац, йишаш хул, кортолаш хул. ХӀанз хьадувцал укх спорте вар мишта хилар хьа, хьан волавар хьо? Я отец вот. КМС вырос по боксу. Отец цу вий? ХӀа. Так. Цу воаллар. ТӀаккха цу цӀагӀа хьехарий хьона бий тоха? ХӀа. ЗӀамига волча хана дар. Из хӀама накъадаьларий хьона? ХӀа? Накъадаьларий хьона? Да, даьлар. ЧӀоагӀа даьлар. Так. Укхаза хьаэттача тӀа атта дар дарий, лата ховш хилара? Ну, зӀамига волча хана ихав со-кх. Кхы вола тренер волча ихав? ХӀа. Хьай иха воацаш санна, хьай цӀаьхха хьалхара дийнахьа венаш санна, атта бола соперникаш мича эттав? Ну. Мишта аьлча? Вот. Дукха хьалха иха хьо, юха хьавена ха йий? ХӀа. Соперникаш атта бараш болча, Ӏоувттавича хьалха ихав со аьнна дӀа ца оалаш, аттачарца къахьегарий? ХӀа, хӀа. Атта да. Ну, спаррингаш дукха дика хет сона, из бахьанца вух со, типа, лутаргволаш. Вот, из бахьанца вух. Иштта игровой ден хоза хет сона. Футбол ловзаш. Вот так вот. ХӀанз тӀехьа тӀайоагӀача соревнованешка узаш хӀама дий? Да, хӀанз республика да вай. ХӀанз цига гӀо воаллаш со. Кийчо мишта я? Дика. Ну, кийчо са бакъдар аьлча. Кхы спорт иха вий? Борьба иха ва. ТӀаккха хоза малагӀа спорт хет? Борьба дика я, но бокс дика хет. Тренеро укхаза дика хургда аьнна, укх Исламаца хьачу мича воаллав хьо укхаза? О, вац. Хьай безам болаш венав? Венав. Хоза хетар бахьан малагӀа дар? Би бехтар да. ӀотӀавахаш кхы дукха чам хилацар, хулар из саг? А, хулац. А соревнованешка хиннавий? Хиннавац. Укхаза цхьа шу духьа дий? Да, да. Ай, да алца, а тренерга цхьа шу ма дий со укхаза, хьа укх соревнованешка гуг со хӀана алца? Аьле, Иштта хӀама аьнна дац, аьнна? Хинна дац. А цу хӀамана хьай дукха къахьегача хьай вуггу санна хетий? Хет. Школе дийша мича вагӀа? Седьмой школе дийша ва со. Укх Карабулаке? Да, да. Вай, вай. Хьо ухаш гаьна дац дий? Дац. Е кхы моттиг яц шоана цига кхыча боксе гӀо, е къаьстта Ислам волча безам хилар? А, ховр да. Дика тренер виц. Тренер дика хилча хьа чам хул хул? Хул да. ХӀара дийнахьа ухий? Хьа ца вийча гӀарвей тренер? ШоллагӀа дийнахьа гӀарвей? А. Вообще гӀарвийц? Иногда гӀарве. Цхьайолча гӀарвий? ХӀа. Фу аьлар хьона дукха гӀар? ХӀана вийна вац. ХӀана вийна вац. Фу оал? Цамогаш вар со. А цамогаш воацаш, цамогаш хиннав со оалар, оалар? ХӀа. ТӀаккха цӀагӀарчар хоаттацарий, бокъонца цамогаш хиннавар ер? А. Цхьа хӀама хоаттацарий? А. Первый номер бьёт правый, второй номер встречает правый встречный. Понятно всем? И после правого можно лево добавить, как бы, готовится. Раз, левый боковой, как бы. Правый прямой, левый боковой. Прямой имеется в виду встречный. Приготовились. Мы с тренером почти ровесник, вспоминали времена, когда не было телефонов. Тогдашние спортсмены занимались, не отвлекаясь от гаджетов, которых попросту не существовало, выкладываясь на тренировках целиком. Вай зӀамига долча хана хьо спортаца къахьегаш вар, Ислам. ХӀаьта вайга телефонаш яр. Однако главной темой беседы стала не только ностальгия. Самый важный аспект спорта, который наставник выделяет особо, это дисциплина. Тха гаьна ваха веза, со болх араваьнна, уже цхьа 4-5 шу ха я из араваьнна. Цу хана аз болх баь дола бераши хӀанзареи йоккха разница цу юхе. ХӀама дӀаэцар, масала, хӀанз упражнени гӀолеча хана, лево дӀахьокх, да, лево ту а бий. Лево теча, всё, кхийтад тхо аьле, дӀа-хьа къасте, дишка хьаьша, фу ду аьлча, право ту. ВаллахӀи, дийца деза, валлахӀи, аьнна дош хӀамаш ду. Уйлаш кхычахьа хилар да аьнна хет хьона? Уйлаш кхычахьа я, багӀаш бола телефоно дукха уйла яйтац. ХӀана аьлча, телефон деррига хӀама дайта хьа когаметта, хьо хьежа ба видео, хӀанз ягӀачох, лораш, цхьа психолог ягӀар, телефонаш юкъе деш дола. ХӀана аьлча, хьежа ба роликаш, хьежа ба видеошка, цар дукха уйла яйтац. Но ключевой посыл тренера оказался адресован не только юным спортсменам, он акцентировал внимание на взрослых. Къаьстта хьона даьшка телефон теха, уж иштта моттиг йий, укхо телефон дӀа ца йоаккхе, укхох хӀама хургдац аьнна, иштта низ дӀатӀахьобеш хӀама да-кх из, Ислам, дийца? Да, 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 геттара я, тревога бийтташ я, Дала деш хӀама да. Да оал, да оал, арна тӀадувхаш дола гӀирс дий, кий йоацаш баккхар, форма йоацаш хьабаккхар, кий йоацаш баьккхача, цу дикка гӀашкхийта, чубахийта, тренировка йита царга кий йоацаш. ЛаьрххӀа ийца цу феннар къаназ Ӏай. ЛаьрххӀа фенна ийца, чуболхаш масса юкъе, чу уба хьоцара даже, чу уба, чудолхаш долаш бераш. Фенца корта букъ бе, е чу уба болаш. Иштта бола моттиг яр, дӀайоле вӀаштӀехьадаьннад тхо тайпа балла аьлча. Из, Ислам, оаш хӀанз лоаттабу ахарцара бувзам а, къаьстта цу хӀаман терко елга а, хьадеш къамаьл гӀолаш хӀама дий из. Бакъда, масала, тренеро цу хӀаман терко яь аьнна ца долаш санна хет сона, берригаш дай-ноаной а, хьай къамаьлга аьлар-кх из, дай-ноаной шоай дезалхо бӀарга ца гуш мичаб уж, къаьстта ер зӀамигаргаш. Я тренер аьннадар аьнна, цхьанне аьннадар аьнна далац из. ХӀана аьлча, аз ара даим дӀаоал воз, тоха ечун гӀаж тоха, скакалка тоха, кӀезига човха бе хьо со. ЦӀагӀарчар хьаена бокъо я из. Я да, цӀагӀарчар хьаена бокъо я из, в виде наказания оал цох, кӀезига кхетам болаш, в виде воспитания, в качестве воспитания я-кх из. ТӀаккха ер кий йоацаш баккхар, ер форма йоацаш, даже Ӏайе, спортивни форма тӀера хьабоагӀа ер, цар тренировке чубоагӀа отт ераш. Машина ца дата оал, да тӀехьа вотт хьона. ТӀаккха ала воагӀар, арбан чубаха бийла яр, цӀагӀа квартире еш багӀа, подъезде хьалбаха бийла яр, шийлача. ТӀаккха даьга оал, ноаношка оал, дӀадувцара бола аьлча, пайда кӀезига хул. ДӀа мел дувцара пайда кӀезига хул, хӀу маьнца тренировка ца йитар мара дарба дац. Форма йоацаш венар вий, кий йоацаш венар, цунга тренировка ца йитар мара дарба дац. Укх зале хьабахкар солен, кхычахьа уж нийслу я, цӀагӀарчарна из хӀама дӀахьошча масал хургда аьнна хет сона вай къамаьлгахьа. Вела, пайда хургба аьнна хет сона. ХӀана аьлча, цар дезалхой ба ер. Ер цамогаш хинначул тӀехьа, ер ара хӀанз шийла лаьцачул тӀехьа, хьавоаккхачул тӀехьа ма гуш мишта оал из. Укх бахьанца аз дӀа оал из, дай баьхкача, ноаной баьхкача, дӀа а дувц даим. Хьавола саг сразу дӀакхет, сразу измененеш хул, бӀаргагуш хул сразу. Спорт не для слабохарактерных. Здесь нужно уметь перебороть свои слабости и страхи, делится Ислам Шадиев. Ер спорт, бокс я спорт, вид спорта, хала спорт я ер чӀоагӀа. Укх берий характер гучайоаккхийт укхо, сила воли гучайоаккхийт укхо. Майрал дий, из гучадоаккхийт укхо, хӀана аьлча испытани да-кх вай цох. Кхерама тӀехьавала везаш хӀама хул укхаза. Тха соревнованешка вади, хьа спарринг йолчарна страх перебороть деш моттигаш хул укхаза дукха. Цу бахьанца ше чакхвалар, чакхвал, чакхвал, цу ян хер чакх ца валар, иштта отсеиваться дукха укхаза даим. ТӀаккха возрастной категории зӀамига бераш, 6 шу даьнна, 7 шу даьнна, уж оаха ийзадац хьа. От 9, максимум от 9 лет ма ийца цо хьа. Уж хьадаьккхачул тӀехьа, уж защита Ӏомаяь царна, бе дӀатоха Ӏомабаь, иштта ма шлемаш тӀа йолаш, иштта ма спарринг йийта цо хьа берашка. Максимально лораде долаш, здоровье, корта хӀама лораде долаш, максимально хьашт хул. Ближе к завершению тренировки спортсмены сами подходили к нам на интервью. Боксёры охотно делились подробностями не только о спортивных достижениях и подготовке, но и о своей повседневной жизни, где работают и как проводят свободное время. Ший фокий лет мишта лет, лет? Лет. А школе кӀезига лет. фу даьд аьнна гӀараш йола? Просто бегаш. Бегашка латаш латий? ХӀа. Бийнаш детташ? ХӀа. Ай, кхы барес нийслу е Ӏоматохаргвий аз? ТохаргвацӀ. Боксерца цхьана летах гӀо летий? ХӀа. А боксер нийслу е? ДӀаволалургва-кх. ТӀаккха хьайна чӀоагӀа боксер нийсвелча, цу тӀа бегаш кхаъ бабий школе? Баб. А цу чӀоагӀо бийта ван лазам бий? Го, цхьа хӀама дергдац. ТӀаккха гӀарваьле лата везаргва дӀа? ДӀалатаргва-кх, проблема яц. Борьба хой? Хо. Ихав хьо борьба? Ихав вац. А мишта тӀом яц? Вошца леташ. Вошца леташ? А. ГӀарваьнна мишта лет хьо цунца? Ай, бегаш кӀезига лет. Дукха воккха вац хьол воша? Шин шера. Ши шу воккха вац? А. Ай, юха ма лет хӀама оалаш цӀагӀарча? О. А фу оал? ХӀама оалац. Шун безам бий йистхила? Хизар, из перчатка хьаваккхал ма йоахкий хьа из? Под размер яхаш. Иштта доккха кулгаш да хьа? Да, хочу. Нормально весен ераш. Леташ хана еза хилац хьа? А, бинташ тӀа ма йоагӀа аз. Соревнованешка ухав хьо, Хизар? Пока что ихав вац. Ухав дукха яц боксе? С августа. Август бетта. Цхьа шу дала ма доаллий хьо ухав? Хьадувцал, тренерца гӀарвеш? Харц ца лелача гӀаръю. Сагмаш бетт, бетт? Скакалка бетт. Скакалка бетт. Ший харц ца ле хӀама хила скакалка дӀалуш беза маш? Да, дукха ма болаш ма ба из. Скакалкаш дукха да дий? Очень долго, да. На всех. ТӀаккха-м яхар да чӀоагӀа да шоана скакалка дӀалуш болча. Тренерас ма йоахий, а каст-каста тренировкаш юкъе ютт йоах. Да, последний раз аз дукха яз и так. Из грипп кхийтача хана ма. Цхьа ши бутт хьалха цамогаш хиннав сона укхаза лелаш вар йоах Карабулаке да, парке да. Бакъдац. Хьо вац цо вийцар, валий? Вац. Со ма вийна вац, парка и, все болбаш ва со. Мича ва болбаш? Вулканизация. Вулканизация болбаш ва со. Вай. Кхы наькъа чаркийка нийсбелча, уж бӀаргабайча гӀадводе? Ну, цига хӀама боагӀа в любом случае, вода. Общение с спортсменами — это всегда особое удовольствие. Мы решили поговорить с ребятами в свободном формате, чтобы поговорить по душам. Хьалкъелтавалар бий хьакъ хабар? Ява, конкретно ва. Перчаткаш мича ю хьона? Ява, со хӀанз ха ян, Ӏочуводаш ва. Шиза хьалхаваьча хьаян далари. Аз яхадар тӀа. Хоза хет хьона бокс? Хет, хӀа, хет. Хет, ца хет, мух гуарс. Нормально. Тренер дика хилча. Да, тренеро йоах, телефон хьаэтийха, низ хьалвиха везаш хул йоах. А, хилац, я сона дика бус. Тренер дика ва бакъда аьлча. Контроль дика, тренировка дика. Контроль сенна лелаю вай чӀоагӀа? Дисциплина лелаю. Пока цунга яхар ца деш хилча чӀоагӀа. Раьза хилац, нагахь саготде хӀама дувц. Отец записать ваьв со боксе. Первый же день кизга лаьттав со. Кизга юхе лаьттав? Ерда долх со. Цо Ӏомадеш стойка йий, ер удараш йий, ер Ӏомадеш ваьв со. Уже второй день там уже. Дукха мишта лоаттаваьв хьо кизга юхе? Лоаттаваь хургва де? Ну, ца кӀира хул, примерно. КӀира? С каждого поочерёдно. Сов чӀоагӀа кӀаьдвенна, хьай соперник ва мотташ кизга бийта хӀама мишта даьд? Те бала де. Ер тухи. Де, орта хитро. Кхы боксе вар вестар тӀаккха. Хьай лаздаь кулгица тренера цӀа оттавар. ТӀаккха Ӏовинча хана, хьа арбан ма висин боксе. ХӀанз масса да маш холцун, эса гӀатта тренер. Ер вай дика тренер, машаллахӀ. Тхо деррига хӀама Ӏомадеш. Бакъда мел тренераш дика саг вац. Цар хьехадор ди, цар Дала сов долда цар массанахьа. Хьехар ду цар. Нам отдельное время занимает, чтобы нас подготовить, соревнованеш, хӀамаш. Республикан соревнованеш йоах хьона, соревнованеш дакъа лаца лаьрхӀа вий? Да, вах, да, лаьрхӀа ва. Золотой медаль лаьрхӀа ва до конца из делаш. Как говорится, медную медаль легко получить, а золотую надо стараться. Из тренераш дувцаш да даим, дий? Да, да. Деррига де, деррига тренераш дувц. Желаем удачи тренеру и спортсменам, удачи на предстоящих соревнованиях.